Rosenstock go bhcóirde ón bí America an seo agus fáilte Rosenstock go dtí Leabhar-mheas agus an leabhar bheith go bhasca miniú ná an ceann ára seo cnuasach filiochta Nihil Obstat le Gabriel Rosenstock agus mar ecinn sibh chlúdach an leabhar tá gansaí Harbh cúláilte buile himne dá meach gansaí mar sin díal sa látaí an don cinnte go meach anna díal go deir agus is cuis céime dailsigh. Tá roinnt leabhar a chur amach le déanaí de chuid Gabriel a chur amach le déanaí leabhar vasta gom na tamlín ach cé go dúgur ahantas anna bhór de Gabriel as a stádas mar ceanna na fili is bisisiúla satanga níl an irid sin dá stuff lua beidir léite gom. Tá roinnt fá dáanta i gnuasaigh agus atá ránathe i sóir cnuasaigh agus le léite gom ach chasta gom cinnaíon dul go dtí ceanna cnuasaigh agus é leh. Mar sin tá réimse éagsúil dáanta sa ceann seo tá beidir tá 60 dáin mar sin ann agus tá cín na cín spríúla is bralam na cín spríúla. Tá lán dáanta seo faoi chuit, tá lán dáanta faoi chumadóirí ceol, tá dáanta faoin duine faoin bhar atá ag strachailt le na héal mar agurthóir sa húm atá ag sú a chuid chruthachta mhaith is dócha róla bíige is dóilm si sin ag an bhile. Ach tá cín tá ábhrín dríochtúil Seangáin sa Chamarún. Tá Seangáin sa Chamarún an ngáilríon fungus a incin is athraíonn na fatrún go thumaláin. Den chéadúir fágann sé an talamh, drapan crown, sá na vandabil ann, sin críoch an Teangáin, murabanan agus críoch an dáin. Leanan an fungus ag fás á fulca féin le bás. Agus an sin an sais nóta sin idir dú bíní léironn si sin rudí dhéanann sé sa na dáanta seo bíonn sais full nótaí iontú nó bíonn si ag sprí leis an bhuirim. Tá roinnt astrucán ann, tá raircan an óna óige, tá siad spríúil. Na cín sais tá cadí na cín aber an ceann seo dándóracha. Tá na cuit ina níthe ina cholathe is sellh arís ar a riocht ag léim ó bhailí ina scáiline mar a dhéan leis na mílte bliain, prabach mar ghealach idir scamil, lingid a bhus is hail, titan I bhaintais tamil, go núsíon a rís ar bail, gu a guch gúil dómh gún guch grin, gáirsúil ganam ní guasach glyn. Agus bíonn sais sprí mar sin le focail i gceist roinnt acu teachtareacht an sin beidir go bhfuil macálaí an dáin sin le feiscint in náanta ára le Seamus Barra Súlaháin, tagartí do bhligartráid le Nihil David. Tá si spríúil agus spéisiúil. Na cín beidir tá scríofa I gcuine nó mar ómós nó mar chealúra nó rud éigean ar na commodóirí ceáil níor chotóga sin lo. An sin tá na cín na dáanta eile ar a bhfuil sais play ar smaointeoireacht spéisiúil ní le chreidem agam in éon dia is cum más dia cumádach an iarthar nó déthe spéisiúla áitina eile é nó iad agus tá roinntá dáanta den cinná sin tá Gabriel Rosenstock sais tócha le fealsúnachtaí éagsúla agus os rud é nach gredum gur boundas na spridna seo bhí seo bhrín dechar ghlachadó. Ach chud is fád na dáanta tá siad spríal a si dascríomh a sé éasca glóir léamh agus an sílumm. Sin é Nihil Obstat le Gabriel Rosenstock agus sin é Leabhar-mheas agus má tá mula gut hain faoi ghán gur bhhaile eiscint pléit an seo a brígí le mé agus duine mé sin.